Cekrek atau ngorok dapat disebabkan oleh beberapa agen penyakit, diantaranya seperti bakteri penyebab penyakit koryza dan chronic respiratory disease (CRD), agen virus penyebab penyakit infectious bronchitis (IB) dan infectious laryngotracheitis (ILT), maupun agen jamur penyebab penyakit aspergillosis. Di mana penyakit koryza dan CRD merupakan peringkat 2 besar penyakit yang sering menyerang ayam layar. Koryza disebabkan oleh bakteri Avibacterium paragalinarum, menyebabkan penyakit yang dicirikan dengan adanya peradangan pada saluran pernapasan atas, termasuk rongga hidung, diikuti adanya leleran encer hingga kental, bernanah dan berbau khas busuk amis. Karena gangguan sistem pernapasan atas inilah ayam menjadi susah bernapas, bersin, dan ngorok. Koryza dicirikan juga dengan adanya pembengkakan pada sinus infraorbitalis di bawah mata, keluarnya air mata berlebih, nafsu makan turun, dan kadang dijumpai diare. Sedangkan CRD disebabkan oleh Mycoplasma gallisepticum yang memiliki tempat kesukaan di kantung udara. Penyakit CRD dicirikan dengan keluarnya lendir dari hidung, ayam cekrek, susah bernapas, peradangan pada konjungtiva mata, nafsu makan turun, gangguan pertumbuhan, dan gangguan produksi telur pada ayam layar. Kedua penyakit ini menyerang ayam di berbagai umur dengan penyebaran penyakit yang cepat, namun angka kematiannya relatif rendah. Sebagai bentuk upaya pencegahan ayam kita terhindar dari cekrek sejak dok adalah dengan menciptakan area brooding yang sesuai dan nyaman bagi dok. Saat cekrek muncul saat masih dalam fase brooding, kita perlu mengevaluasi kembali apakah manajemen brooding yang kita ciptakan sudah dilakukan dengan tepat atau belum. Evaluasi manajemen brooding yang dapat kita lihat, misalnya, sirkulasi udara yang lancar dengan pengaturan tirai pada kandang open house. Pada hari pertama sampai dengan ketiga selalu gunakan tirai dalam. Kemudian pada umur 4 hari tirai dalam mulai dibuka dan pada umur 7 hari sudah dilepas. Fungsinya digantikan tirai luar serta adanya pengaturan kepadatan ayam. Tingkat kepadatan dok. Pengaturan kepadatan dapat dilakukan dengan pelebaran sekat chick guard setiap 3-4 hari. Pelebaran kandang ini juga harus diikuti dengan penambahan tempat ransum, tempat minum dan penambahan liter terutama jika basah atau menggumpal. Suhu optimal area brooding, pemanas yang cukup. Pada umur 1 hari suhu optimal area brooding yang disarankan adalah 32-33 derajat Celcius pada kelembaban udara 30-50%. Ketersediaan pakan serta air minum yang cukup dan berkualitas. Untuk mencegah kejadian cekrek berulang di fase pemeliharaan selanjutnya, tentu kita lakukan dengan menerapkan biosecurity kandang yang ketat, yaitu dengan melakukan pembatasan lalu lintas orang atau kendaraan yang keluar masuk ke dalam peternakan, menyediakan tempat untuk sanitasi dan desinfeksi personel kandang, penyemprotan kendaraan yang masuk ke lingkungan kandang, dan melakukan pembersihan serta desinfeksi rutin terhadap peralatan kandang seperti tempat makan atau tempat minum. Selain itu rutin melakukan desinfeksi kandang dengan penyemprotan menggunakan desinfektan seperti Neo Antisep New Formula minimal 2 kali seminggu guna mengurangi jumlah agen penyakit yang ada di dalam kandang. Kontrol amonia pada kandang dengan menggunakan amotrol, karena amonia menjadi salah satu predisposisi berbagai permasalahan penyakit sistem pernapasan seperti CRD dan koryza. Herbal amotrol mampu mengurangi bau amonia di area peternakan serta meningkatkan produktivitas ternak. Penggunaan amotrol bisa diaplikasikan dengan 2 cara, yaitu disemprotkan ke feses atau dilarutkan dalam air minum. Kedua aplikasi pemberian tersebut sama-sama efektif mengurangi bau kotoran ayam dalam kandang. Jika kadar amonia di dalam kandang sudah sangat tinggi, ditandai dengan bau kandang ayam yang sangat menyengat, maka sebaiknya amotrol diberikan dengan 2 aplikasi sekaligus, yaitu melalui semprot dan air minum. Jika ayam kita terlanjur terkena cekrek, maka dibutuhkan diagnosa yang tepat, guna menentukan langkah pengobatan selanjutnya. Diagnosa ini harus didasarkan pada anamnesa, gejala klinik yang tampak, serta temuan perubahan patologi anatomi yang teramati ketika melakukan nekropsi bedah ayam.
Apabila diperlukan dilakukan pengambilan sampel untuk isolasi dan identifikasi penyebab penyakit atau pengambilan sampel serum untuk dilakukan uji serologis. Isolasi ayam yang sakit untuk mencegah penularan kepada ayam lain yang masih sehat. Kemudian lakukan pengobatan sesuai dengan diagnosanya. Pengobatan akibat agen penyakit bakteri dapat menggunakan antibiotik. Untuk pengobatan terhadap koryza antibiotik yang dapat digunakan diantaranya Eridox-G, Proxan S, atau Neomeditril. Sedangkan untuk CRD dapat menggunakan Neomeditril, terapi, atau Doxitin. Kemudian diberikan pula multivitamin untuk meningkatkan daya tahan tubuh ayam, misalnya diberikan Fortevit atau Vitastress. Dapat pula menggunakan produk herbal Viterra. Viterra menjadi pilihan obat alami untuk membantu mempercepat penyembuhan penyakit akibat infeksi bakteri seperti koryza dan CRD.